dagiti ulila. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Da kayo adwa, anak ken Rocky. Itataawanin ni Papayo. Awanan ti pangsweldok kadagiti katulong. Da kayon adwa ti aglinis ken aglaba dito'y balay. Sursuruin nyo mat ti agluto. Kasano ti panagadalmi, tita? Saan ka di adandanin ti bakasyon? Mabalin asaan kayon amapan ije pagadalan. Intun umay apa nagsasara sa kayto agiskwela, ha? Apay ngay, tita. Kayat ko ti mapanijay pagadalan. Awan nga ruden ti aramaten nyo, tawan matan ni Papayo. Apay ngamin ana aksidente ni Papa. Awan lang nga ruden ni Mama. Awan pay ni Papa. Wan nga rod, Manong. Kasano tapaitan? Iso nga rod apagawi dagiti katulong. Anya nga iti pangsweldok kadakwada. Alangan at isapol amin ti grocery nga imatunak ti paggapuan amin akanan ken pangsweldok iti katulong. Anya matan ti kastoy, Manong. Balay ta nga katulong tamat. Ha? Apay anay bagam akatulong ta? Babaunan na tamat ni Tita Jacinta. Apay ngamin nga inasawa ni Papa ni Tita Jacinta, idinatay day di Mama. Jakman mo kan ni Papa. Insangpat namat dito'y balay ni Tita Jacinta. Jak kayat ni Tita Jacinta, naungat ngamin. Nalaing pa'y nga agkudot. Mangmangan sama ti Jayroar. Tay baga na ngagluto ta iti kananta. Ngamdimat mangan ditoy. Isu nga uray noodles laang ti iluto ta. Awan bibiyang na. Nauma akon iti itlog kan noodles, Manong. Isu laang matigat-gatangan ni Tita Jacinta. Apay nga da kayo dito arubayan, ubing. Or-orayon mi ni Tita, Nana. Naibos nga min ti itlog kan noodles aginatang na. Awan iluto mi. Anya? Itlog kan noodles tigat-gatangan na para kada kayo? Una na. Ngam saan mat amang mangan ijay balay? No saan amang mangan di tabalayo? Kaawatan nga iti restaurant amang mangan. Siguro nana. Sapay naglaing agungat. Agkudot pa'y no adda di na kayat. Amangan no rabiinton asumangpet. Ala, umay kayon dito'y balay tadain lutok a dinangdang. Kaya tso ka diti dinangdang? Ha? Makan kami di tabalayo, Nana? Uy, Ana. Kababain amang mangan takat din iti balay ti sa balay. Mabisinak, Manong. Jak ngaminan kayat jay noodles. Saan kayon nga agin narasaas dita? Umay kayo ket din. Apay, diyo kayat tilutok? Nagimas met gayam ti dinengdeng abukal analaukan iti bulong marunggay, Nana. Ay, kasi kayo mat nga ubing. Mas daawag ka ni Manang Jacinta. Taimutan na kayo. Kat adamot imbati ti amayo a negosyo na. Imbagak day takan kwa na. Ngam kinudot nak, Nana. Saan anaing kalintagan day tanga aramid na? Awan ka diti kabagyan nyo dito eh. Saan mi nga mo, Nana? Di ko na idi ni Papa kat adda ka no ije Mindanao ti kabagyan da kan ni Mama. Kastagayam. Saan nga rod dito iti sigod a lugar da? Iso nga awan kabagyan nyo dito eh. No adala ko mamo mi a kabagyan mi. Panawan mi ni Tita Jacinta. Mapan kami iti balay ti kabagyan mi, Nana. Kasanon ti balay kan grocery yo? Alangan mo't ako kwa ni Manang Jacinta. Imbag ta nagkita tama ng Jacinta. Ne, kanayon tamat nga kita. Saan lang nga ina? Saan aga po ta makibiyangak? Ngam kakaasi dagiti ubing. Apay ko maakakaasi da ako nam? Madlaw ang mabisin dala unay. Pinakan ko ida dito'y balay idi malam. Awan ka ngamin, kat awan ka nun ti iluto da. Anya? Naibus ka din ti ginulpik nga abastuda? Nang gulpi ka iti noodles kan itlog? Madipot ano ka yun noodles kan itlog laang, Manang? Apay, dakes ka di ti noodles kan itlog?
No iso ka na yun, maumadamot manang Jacinta. Agyaman da pay ket di taiga tangak pay idang. Umay kayo man da kayo adwa. Apay ka di, tita. Di da kam kumakadalan. Anay! Si kamot! Daytang ti maganab yo. Apay ka di, tita. Anya ti basol me? Apay anapan kayo nangan di tabalay ni Adela, ha? Anya timbagbagayo ijay, ha? Imbaga mi lang mat ibus ti noodles kan itlog aginatang mo asid-sidain mi. Tamang mangan ka iti restaurant. Apay nimbagayo amang mga anak iti restaurant. Sinalbag kayo. Dakas kan o ti aglastog, tita. Imbaga mi lang matipod, no? Imbaga kaya sumungbat ka, Ay ko, tita! Nagsakit! Apay na kami suot ka, bigbigat. Malas ka no dahi ta na kami suot, naawan pa'y buena mano. Masurunak kadagiti ubing nga anak day di asawa. Mas dawak namin ha. No apay asikat, mga asikaso kadakwada. Balay da ti paggiganan mi. Kukwa ni papada day ti grocery. Ngam awanan di amada. Tanatay kat nga rod. Ited mo ida kadagiti kakabagyan da. Sigod at taga Mindanao da. Awan ti kabagyan da ditoy. Di ka pa'y lakat ited ida iti DSWD. Amangan no alaan da ti grocery, no ited ko dagiti uping. Sa bagay, kantidak kalabalay. Sayang agpaiso, no saan nga iti puder mo ti pagyananda. Saan kamit ngamin aligal nga asawa ti amada? Kasano? Agkalay sa kami kuman, ngam na aksidente. Iso asikalatan ti agparang agarjan da, tapno agyan kalata iti balayda. Umayak tumet ijay, inton madanon ti aldaw. Nagadumot to'y labaan talupot, mano. Nasakit ti imak. Uray siyak nga rod. Nasakitan ti imak. Nagdakkalmat ngamin ti ulos ni tita. Pati dagito'y kortina. Naglalawa da. Ada ko masabali apapananta, mano. Jak maanusan dito'y. Pumanawtan dito'y. Ngambalay tamat daytoy, ading. Ni kaditi Jacinta ti agyan ditoy. Balay ta, nga makatulong tamat. Saan ta katulong? Ti katulong katag sweldo. Ngamda ta, awan sweldo ta. Pumanawtan, manong. Ha? Papanantangay? No sumangpit ni tita, kat dita pa'y nalabaan amin dagitoy. Kudutan na tamanan. Saan kayo arumrumwar, mama? Irikap ko ti gate. Nagawid nga medya katulong akadwayo, tamasakit ti inana. Apay masakit? Apay ka irikap mo ti gate? Amangan numayaw-awan kayo, narumwar kayo iti gate, mama. Amangan pa'y lakat numaatalan kayo iti aglabas alugan. Ipupuknak ka de? Saan, mama? Rumwar tanto adwa. Wano, inton ada kadwayo. Apay masapul nga da kadwa. Sa anak mo't ngagpaawit. Saan nga iti dayta, mama? Amangan nga no umadayo kayo. Marigatan amang sapul kada kayo no kaskasano. Apay kami nasapulan nak. Bakit akon? Amok tiar aramidak. Kaslay di. Napan kayo ije kabangibang apurog. Imbag tamamo na kadya nakakita ka, kat inyawag na kanya. Inaklag pala ilang mo. Basta saan kayo arumwar, taama nga numaatalan kayo itilugan. Ala, tagtrabaho akpay, mama. Kadasag man nga ilukat tigit. Ada, bati ni Flora at ulbag iti labisaan. Nalukatanan. Makapasyarang matlagan. Saan ka ta nakakulong? Kanayon dito ibalay. Ada sumungan ka, Jim. Para taglugan na. Para! Aguray, talumugan na! Kitaam ka di da ito'y bodega, manong. Nagado a karton,
plastik, bote, kan anya pa'y dagitoy. Ha? Nakitak jay kaadalak ang naglako iti kakastoy. Adda pa'y landok ditoy. Malako ka di dagitoy, manong? Una. Saan tamat amaawit dagitoy? Ay, mapantay iti agat-gatang. Taibagatang adu ditoy. Kaya't nga umay ibunan? Adalugan da para ala iti gatangan da. Hala, intan iti junk shop. Intan nga rod, manong. Adumat dagitoy. Nabayag siguro ang naurnong dagitoy. Agdusaag mo ti tataon. Dumsaag mo tan. Magnaak di taigid. Kuray man. Hanya nga taya dagito'y babasit ababalay. Basaag man tinakasurat. Cemetery. Cemetery. At medyo dakil ijay akalapaw. Ay, ijayak man abapan aglinong. Kasla makatudtudumot kami. Nagpintas mo tanday ti basit abalay. Naaladan iti landok. Ngam adamot mabalin apagunagan. Tiles ti swilo kandiding na. Pati ti kaslalamisaan, tiles mat. Ay, umunagak man, taditaak man nga agtugaw. Ay, mabisinak pa'y kitin. Awan mo't makan dito'y napintas abasit abalay. Nagdakkel mo't tibayad din lako tamanong. Un nga rod ading. Addan kwartata. Santan nga gawid iti balay. Diyak kayat ni Tita Jacinta. Ha? Papanantangay? Inta ijay musulyo da papaken mama. Adalinong ijay. Ken adapay pagtugawan ijay. Mapantay di Campo Santo? Sa bagay, saan tanan jay? Sige, mapantapay nga ron gumatang iti kananta. Sige, manong. Inta gumatang iti restaurant. Makaraman tamatlangan iti sabali amakan. Dinangdang ken karne ti kayat ko. Ape, anak kalugat ti gate. Nakabitin tutulbak iti kandado. Ay, masapol nga awagak ni Pulis Armand. Hello, Armand. Mapukpukaw ni Mama. Pangasim man, tatulungan na. Anyang oras na nagpukaw? Saan ko nga muna niya nga oras? Nga may tay bigat, inkandadok ti gate. Awan ka di ti kadwa na ti tabalayo? Nagawid nga min ti katulong. Kinasaritak ni Mama saan arumrumwar, ngam rimwar latamot. O sige, tay bagak kadagiti kakadwak, tagsawar kami. Alaman nga rod, friend. Ay, imbatik ti tulbag. Nakita na siguro. Iso alinong katan natig eh. Awan mat dagiti agkapsan. O di nasayat no awan da. Tapno dua talang ditoy. Amangan no addamang sapol kadagiti ubing kanya. Di bagam anapan kay di grocery. Kat idi sumangbat ka, awandan. Sa bagay, saan ko mat idaakap kapin ano? Ngam no addamang sapol kadakwan. Kasano akon? Nalakalang arasunan day ta. Awan samot tan ti papartidos da ako nam. Awan, ngam day ta kaaruba ti agin lalaing. Isakit na ida. Kita manong. Ada nakaidda abakat iti unag ti musulyo. Sino nga tanday taabakat? Kabagyan nga ta da papa? Saan nga taan na uyong day ta abakat? Inayadan tati umasidag. Amangan no agkudot, akas kan ni Tita Jacinta. Mabuti nga ksamot nga umasidag, manong. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak.
Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ta serye tayo itaalawas anapauluan, dagiti ulila. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ha? Sino nga taday ta bakit? Kabagyan nga tata, papa? Saan nga ta nauyong day ta abakat? Inayadan ta ti umasidag. Amangan no agkudot, akas kan ni Tita Jacinta. Mabutangak met nga umasidag, manong. Saan siguro nga agdangran, tabakat mat? Mangantan ta mabisinak. Dito'y asidag ti musolyo ti pangananta. Mayat ko man umunag ta, tagtugaw ta di ta unag. Linong di ta. Kumit kita ti bakit, manong. Ha? Ay, muna paso. Umunag ta, taikan ta iti kanan na. Amangan no mabisinan day ta abakat. Mabisinak, ubing. Adda ka di makanyo dit, ha? At nabalon mi, Lola. Ikanda ka iti makan, tamangan tayo. Ay, agyaman na kada kayo, ubing. Mabisinak nga mawan balon ko. Nalipatak ngamin tinagbalon. Agsasango tayo nga rodan amangan Lola. Malaman nga rodan ay mabisbisinak unay. Ay, ayan ka diti balayo, Lola. Apay nga da kayo dito'y musuleyo da papa. Ha? Papayo ka diti akin balay dito'y. Dito'y tinakaitan naman dagiti dadakkel mi, Lola. Anya? Tanam na ito'y nagpintas abasit abalay. Un, Lola. Saan nyo ka di nga am mo tinaitanam dito'y? Aday taman tinaganda Basaan nyo. Ay, kunak no balay da ito'y. Imayak naglinong. Adamot ngamin pagsarkan. Hello, Arman. Kumusta ti panagsapolyo? Awan tayo met Flora. Awan ka di tinamnama manapanan ni mamam. Awan mat. Ay, napanan na nga tan. Nagdama nga kadagiti asidag dito'y no nakita da. Ngam saan ka numat? Naawan nakakita, ang mga nulimugan. Nakadanunan na ngay nga tan no nagluganan. Ay, madanaganak. Mangiwaras tayo itiladawan na, tapno daras masarakan. Wen man, friend. Tagpaprintak iti ado a pictures. Agpatulong ka kadagiti amom amang ipaskil itiladawan na. Ikabil mo mutan ti contact number mo, tapno awagan da ka, no makita da ni mamam. Uwan gayam. Ikabil ko pa iti address ko. May mayat manen. Tabarang adamang itulod ken kuana di tabalayo. O sige, kasta nga ro ti aramidag. Anya ka di tinagan niyo, Lola? Ha? Nagan ko. Ay, kwan saman. Flora. Flora, tinagan niyo, Lola? Kasla-kasta ba tinagan ko? Nalipatak samot taon. Ayan ka di ti balayo, Lola? Ada ka di ka balayo? Nalipatak butan tayan ti balay, may. Lagi pa, tay tulod na kay balayo, Lola. Dito'y aklatan. Dito'y napintas abasit abalay. Kasanungay ti paglutuan kan kanan niyo dito'y, Lola? Kanan? Mabalin ka din nga ikandak tumanan. Uray na kamin ka ni Manong. Agyan kamin samot tan dito'y. Nauyong ngamin ti agsyuman kada kami, Lola. Ay, agyan tayo nga rudan dito'y. Huray sakit. Jack batan na mo ti pagawidak. Saan mo tinadagawid dagiti ko na mga ubing? Napnapanandangatan. Ay, baginawag ko maida. At dapay lalabaan dita. Saan ka diya may mayat no di dan sumangpait? Kasano no adda o may mang sarong karkadakwada akabagyanda. Anya ti bagak? At nga tamat umay mang pasyar kadakwada. Day talaang ti pagdanagak. Amangan no siyak ti mapabasol. No anya ti mapasama kadagiday nga inutil. Ikanda kan samatan iti parikot dagiday nga ubing. May mayat kuma no adda kabagyanda apang tadak kadakwada.
Ngam amangan no alaan dati grocery kan balay. Imbag ta nasabat ka, Adela. Ada ka di ba manang? Nakitam ka dino sa dino tinapanandaan na kan Rocky. Ha? Awan da ka di pa'y manang? Awan da pa'y nga rod. Napanan nga tadagi jay nga alikutag nga ubing. Saan mo ka di apabirok ida, manang? Saan damat ama pukpukaw, tapi manaw da. Ammo da ti pagsublian da. Kasano no di da nagsubli? Pangalaan da kumaitikanan da, no di da agawin. Agyan kayo kan ni Lola dito'y musoleo. Ta inakpidutan dagiti nakitak a plastik kan bote iti igit ti sementeryo. Kat inak ilako ijay junk shop. Sumurotak, ta inak mo't makipidot, manong. Saanan? Amangan numapukaw, wan numayaw awan ni Lola. Kadwampay. Amangan numadalapos to tilugan. Aw-awirat ni Lola, manong. Saan mat nga ubing, tapno aw-awiram. Bantayam, tapno saan amapan iti kalsada. Amangan numaatalan. Sige, tapadasak adamagan no ayan ti balayda. Unman, padasam numalagip na pay. Kunanamat ngamin analipatan na. Barang malagip nanto Wen manong, pidutag mat dagiti agkaywara dito ya plastik. Ada ngamin nakita kasako ija igit. Malagip mo ka din ti ayan ti balayo, Lola? Ha? Saan ka di aday ti balay tayo? Anya tinagan mo? Balagip ko Flora, tinagan ti anak ko. Ha? Kunak man no kunayo ada kayo ti akinagan iti Flora, Lola. Adaya mo timbagbagak. Ay uwun, malagip ko. Flora, tinagan ti anak ko. Kat? Anya matinagan niyo, Lola? Saan ka di adinamag mo itayan tinagan ko kat imbagak? Da kayo tinagdamag itinagan ko, Lola. Siyak ni Ana. Anya matinagan niyo? Ay, bayampay laang day tanagan. Mabisina kon. Saan ka di akalkalpas tayo anangan, Lola? Nangan tayo na ya. Ay, nalipatak mo tan. Ang hapay ngay akas la mabisinak manan. Inton sumangpet ni Manong, adan to isangpet na amakan, Lola. Imbag na nagsabat ta diti kalsada, gayam. Saan ka kadi asimrak iti trabaho mita? Naglibak pa ita sa pulak ni Mama. Lading itag, nga masapul alawlawan tayo ti ili, tapno masarakan tayo. Adatap mi alimugan, taapay nga awan iti asideg. No naglugan, nagturungan nga ta tinagluganan na. Amang ano nakadanon iti sabali nga ili. In-coordinate min kadag iti police station iti sabali nga ili. Adamat ang picture na ngayon forward ko. Ay, jak makaid na amang pampanunot kan ni Mama. Awan mat siguro ti dakas ang napasamak na. Nagkalma ka lang. Napigsamit ang magna ni Mamam. Medyo makaliplipat lang. Wan nga rod. Nalipatan na siguro ti balay mi. Iso asan pa yan nagawid. Manipud adda impatakder da di taasidag ang grocery. Kimapsot matan to'y grocery. Imapal tumat dagiti sinalbag. Ita, addan ka kompetensya ti grocery abambantayan ta. Nadlaw ko ang manipod awan dagiti ubing. Kimapsot mat ti grocery. Naira na lang siguro, gapotadda ka kompetensya. Nga ta. Natagtaga-inop kukit din ti amada. Kasla makaungot kanya. Nairanra naman inday ta. Gapo siguro iti kapapanunot mo, sakbayan naturog ka. Saan mat? Si kamat ti pinanunot ko sakbayan naturog ka. Ta si kakat nga rod ti kadwa. Di mo ko na, asinarungkaran na ka tinalpasan anatay, ha? Tiyak manam mo. Ngam apay akas jay. Makaungot amang kita kanya. Sumurot kami ba't iti papadam. Ha? Makabag na ka kadi, Lola?
Inak ngamin agpidot iti bote kan plastik. Pagpidutam ay ado ti amo ka plastik kan bute iti bodega ti anak ko. Ha? Sa dino, Lola. Intayo alaan. Diyan naglakwan mi kan ni Ana na alam mi iti bodega mi. Kat at dapay ita. Saan mi pa'y anagasto? At ayamot bodega at ito'y basit kan napintas abalay. Saan abalay daytoy, Lola? Musuleyo da papakan mama daytoy. Intayo nga rod iti papanam. Bareng makita tayo ti balay may. Ha? Ay, unngag payso. Bareng makitam ti balayo. Intayo nga rodon. Tanawan tayo pa ito'y basit anapintas abalay. Agsubli kamin tumatlaang ditoy, Lola. Ana, kibinam ni Lola. Tamangan numaatalan itilugan. Wan manong, Lola, saan ka asuminsina kanyak? Agkibinta? Ay, ayan nga tante anak ko. Napukaw nga ta. Ha? Amangan no adda ije balayo, Lola. Amangan no da kayo tinapukaw. Ay, sa anak ang mapukaw, tabakbakot anak ko. Ayan nga ron ti balayo, Lola. Malagip yun? Barang makita tayo dito'y kalsada. Asidag iti kalsada ti balayo, Lola? Wun, asidag iti kalsada. Ala, inayadan tayo nga rod ti mag na itiigid ti kalsada, Lola. Agturong tayo, ijay sintro. Di mo ka din nakita dagiti ubing no si Mang Patdan? Apay, kasangsangpot mo ka di, mana? Adamot kadwam? Iso ni Jano, kadwak nga aglaklako ijay grocery. Adan samot relasyon nyo. Kadwam sama nun idikalman. Na, dakes ka di? Agpada kami mat anawaya. Ngam, kasano dagiti ubing? Balay daday tapagigyanan nyo, sana ya. Balay dalat ta, imbagak aya asaan da abalay. Ngam, ayan da nga rudan. Ay katagawid dan to, ano makalagip da? Napandala siguro nagpaliwawang. Jak magustuhan ti tono ti panagsarsarita day di babae. Masurunak nga rod iti day di babae. Kunamlano asino. Ikaktuman iti pagnakman na. Anya ti aramidan. Ang mga no ad-adda-adakis ti mapasamak. Dakas at talaga ti mapasamak kan kwa na. Ngamayat mat ti ibungan ay para kadata. Alwada man. Tama no dakdakis ako na ti mapasama. Di kagdanag. Nalaingak. Jak mat ipalubos amay sagmakta. Gayem kanu nga minti ina dagiti ubing dayjay nga Adela. Isugayam nga isakit na ida. Agpatinggalaang iti panangisakit. Ngem awan pulos karbengan na kadakwada. Santa nasayangan ti oras ta. Dagi jay kit din nga ubing ti pampanunutin ta. Mas daawa ka. Tiket di masakbayan ta, ti planuan ta. Hello, Gayam. Kumustan? Ayan mo itan. Adak dito ka bang ibang Hailey? Adan ladawan ni mama ana ipaskil dita. Saan ka di? Wen Gayam, ado. Ay, ayan nga tan ni mama. Barang masarakan tayon dito ka bang ibang Hailey? Sapay ko ma. Manungal dawon. Awan ka diti kwarta nang igatang na iti kanin na. Ay, jak amo. Sa maysa, no makalipat. Dinan amo ti aramidan na. Kasla ubingon. Sige nga, bye. Sige, Gayam. Bye. Manong, kita am tiladawan iti alad. Ha? Lola, saan ka di aladawan nyo dayta? Ha? Kasano nga adaladawan ko dita? Missing kayo kanu, Lola. Mapukpukaw kayo. Anya mapukpukaw. Adaak mo't dito'y. Adora gayam tinagan yo, Lola. Wen nga rod. Adora tinagan ko. Imbagak lang nga rodan. Sa balimat nga mintimbagayo anagan niyo. Ay, mabilang Takitaek, noan niya ti address da Lola. Ay, masapul nga kakadwa tayo. Diyak kaya't ngagsisina tayo.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Imbagak lang arudan nga adura tinagan ko. Sa balimat nga mintimpagayo anagan, Lola. Mabit lang Takita ak noan niya tinailanad nga address da Lola. Ay masapol nga agkakadwa tayo. Diyak kayat nga agsisina tayo. Ala, intayo pa'y nga rod ilako dagito'y napidot tayo. Tamapan tayo di tanailanad nga address. Aglugan tayo ka di, Manong? Ay, malagip ko. Naglugan ak. Idi kwan, simbardang. Kat imulog ak matan Intayo nga rodan. Adda pa'y contact number. Ngam nabati ti cellphone silid ko. Tawan lud na. Nalipatak nga intugot idi pimanaw ta. Awan load na ta saan matamang-mang di tita sinta iti kwarta. Hun nga rod. Isuan nalipatak idi pimanaw ta. Diyak nga minus-usaran. Tawan kwartak apaglud ko. Anya tin mayam abigbigan. Apay nga adda ka iti arubayan ni. Awan ka di pa'y dagiti ubing. Anya aya ti pakasagnaram. Adda panunot dan. Agawid dagi jay numabisinda ko nakmat. Gayam ko ti inada. Idagsaksakit. Imbaga na kanya kasaan ko abaybayan ida. Ngam kaput addakan. Intalag ti amadakan ka. Ngam daksang gasat tana aksidente. Saan ko pinapanaw dagiti ubing? Ngam saan ka nasaya at kadakwada. Dayta ti imbagada kanya. Ulbod dagi jay nga ubing. Anya ko mati pamanaknak mo. Saan da apimanaw no nasaya at ka kadakwada? Saan ka ngagsaw iti saan mo mapanaknakan? Pasapol ko dagiti ubing. Agpatulong ak kadagiti pannakabagi ti lintag. Delikado kay ti dayja babaya. Masapol nga garamid ak iti addang. Tapno saan ta mairubo. Anya ti aramidam. Saan ka di nga the basement daytoy ag grocery? At tabakan ti asili di jay? Alak dayja babae. Ta ipupok ta ijay. Tapno saan ang makaaramid iti may kaniwas kontra kadata. Mayat nga ta dayta nga aramidam? Mayat! Ikanta iti luto na kanan na. Saan tamot apagaramidan iti dakes? Sa bagay, mabalin sa daytang aramidan ta. Pakanan tamat. Tapno di na amo adwa ta nga akin aramid. Agabungot kami kadagiti kakadwak. Ipan mi iti bakante asilid iti basement. Ikantamutan iti kanan na ijay. Sino tinang salabay kanyak? Ikat ko ti, no di mo kayat nga iwak-wak ko ti balisong ko iti sikigam. Sino ka? Apa yan nakabungot ka? San ka man basta sumurot ka si tatalugod. Parabadag ka din tiro panabas. Wan, perangan nyo dagiti mata na. Sige. Tapno di na makita ti pangipanan tayo kanuana. Hoy, sika. Di ka agaramid iti saan ko akayat. No di mo kayat ti mabagsol. Tinaksalabayan iti nairot. Darasam kit di tibag na. Tapno makadanon tayon iti papanan tayo. Agtulog ka! Pangipanan nyo ka di kanyak. Awanan ti adupay asaludsod. Saan ka amaan ijay pangipanan miken ka? Sino nga tadagi jay? Apay nga impupukdak nito'y asilid. Ada paglutuan kan kaldero. Kita at man niya tinagyan day ta plastik. Bagasmat kan delata dagito eh. Anya ti kay tasawan day to eh. Mapanak ija banda. Nakitaan. Ada lababo dito eh. Kan ada CR. Adamat danom. Aping ipupukdak dito eh.
Di na kayo ka dinabigbig ni Adela. Kasano kumamabigbig na kami? Kat nakabungot kami? Inik kanyo iti pereng dagiti matana? Wala. Idi nakadanon kami ni basement. Inrikap mintiruangan na landok. Inkandado mi itirwar. Nakakaamo na nang ikat iti pereng na. Nasaya. Ang mga numapan na ibaga kadagiti pulis ti kawan dagiti ubing. Siyak ti delikado. Wan gayam. Napanan nga tan dagiti nga ubing. Nagmayat kat apagsasawan dagiti ayan. Makitak lain at makaramanda kanya. Ay, kapanan yung kaday. Di ta sumaruno nga ili, tata. Sige, munog kayo nga rudan, tapno mapunaw. Tata, lumugan tayo, nana, lola. Sige. Ay, tata, isardan na kami man iti daytoy nga address. Nakasurat dita papel. Sige, amok day ta adisaw. Higit ti kalsada day ta. Sige, hintayaw, tanek, napunaw. Lola, amuda ti ayan ti balayo. Makadanon tayo ijay balayo. Adda gata ijay ti anak ko. Adda siguro, Lola. Apay, pumampanaw ka de? Wala. Amo man no papapanan na kanayo. Adda siguro trabaho na. Papay, dilakat malmalpas day ta trabaho. Saan amalpas, Lola? Amangan mo iso ti pagsapulan na. Amangan no negosyo. Dito'y tinakalanad di ta address yo, Lola. Flora tinaganday ta contact person. Flora! Ada ka kaday! Lukatam ti gate! Ada tao arumwar iti balay, Lola. Mama! Si kakadingag pa iso. Mama! Ubing na kita kakaduam. Ubing. Nakasarakan nyo ka ni Mama. Iti sementeryo, nana. Adda ijay musuleyo ti dadakkel me. Kaya't yung asawan? Ulila kayon? O, nana. Kadwami ni Lola anaturog iti musuleyo ijay sementeryo. Anya nga iti kinkinan nyo ijay sementeryo. Adda naglakwan me iti plastik, bote kan landok. Anya? Ala, umay kayo. Umunag kayo, taado pa'y ti damagag kada kayo. Sumagmapanumal daw kung dito eh. Awan mo tao umay dito eh. Kasano ak nga tayang makalibas. Adda may sa atawa. Adda mo trehas na alandok. Mangkitak iti mabalin ko apang dadal iti landok. Masapul ang makarwarak dito eh. Nasa uyo nga ulila kayo. Ape akaslada maipalagip kanya, hindi nakita kayo. Ha? Anya ti kayat yu asawan, nana? Anya ka di ti apelyedo yo? De Cortez, nana? Di Cortez? Da ka di, ami kan sani ti dadakkel yo? Ha? Amum ida, nana? Nasingad agayom ko ni Mamayo. Kaing ingas yun ni Mamayo. Nigaya Mamayo, tinalagip ko, nakita kayo addoa. Ngam saan kayo ang nakita, dinatay ni Mama, nana? Naira na nga da business trip ko. Dito'y kayo pa'y balaywan? Saan kayo pa'y apumampanaw? Ado pa'y tipagsaritaan tayo, no sumangpetak. Hello, Arman. Hello, Flora. Awan pa'y tinasayat nga ipadamagkukan ka. Adda ni Mama. Adda ubing akadwa na simmangpat. Pimanaw akadagos iji balay. Taada emergency call ko. Nakasarakan da kanukin ko na. Ije ka no sementeryo. Ngam ado pa'y tikayat ko ang maamuan ka dagiti ubing. Sementeryo? Wan ka no gayong. Saan ko pa'y ida pinagawid? Takadwaan da pa'y ni Mama iji balay. Kasarita kida, apaman na sumangpetak. Nasayat nga rod, ta nakasublin ni Mamam.
Sige, tada akong itibatod ti opisina mi. Bye, friend. Adalandok dito asidag ti siya. Alag, taiso ti usarak amang dadaal iti rehas ti tawa. Urayak arumabi, tapno di damangag. Kat no makalibasak, mapanak adagos iji presinto. Ibagak ti inaramid na kanyak. Ibaglakit din, taadalandok dito eh. Saan lata si mangpat dagiti agkapsan? Napananda nga ta. No saan ta nga impupok day nga Adela? Amang ano napanin nagipulong ka dagiti pulis. Kunam no kalalaingan. Ha, man nakibiyang. Anya ngay ita tinaganap na. Ijay nan basement iti agnanayon. Adda ka di umdas akanin na ijay. Adu, makamo namang iluto iti kanan na. Agyaman kiti tamang mangan adi mat agtrabaho. Mangan maturog laang ti obrana. Awan samat kabalay na amang sapul kan kwa na. Awan tadda na pananda. Addan sa ijay abroad ti daduma. Nasaya at nga rod. Tapno awan mang birok kan kwa na. Itata nakasangpot akon. Kaya't kayo ang makasarita. Anya ka di ti pagsaritaan tayo, nana. Saan ka di ang asawa ni Papayo? Wala na. Ngam naranggas ti asawa na. Isuapin manaw kami ijay balay mi. Anya? Ngam saan arumbang apimanaw kayo iji bukod yu abalaya? Kasano? Kat nauyong mat ni Tita Jacinta. Asino ti mangimatmaton iti groceryo? Ni Tita Jacinta. Awan apulos karbangan na iti grocery kan balayo. Tawid ni mamayo dayjay kadagiti dadakkel na. Ngam awan maaramidan mi, nana. Naturay ni Tita Jacinta. Hello, Arman. Makaumay ka kadi dito'y balay. Oh, apay ka di Flora. Ada ka di Pasken? Ada importante ayuman ko kan ka. Maipapanday to'y kadagiti ubing, akadwa ni mama asim mangpet. Apay dagita nga ubing. Ikam ka di day di kong gunada? Di mo pala ita pinagawid? Saan ko basta pagawidon ita, friend? Ada ngamin pa kay naigak kadagiti ubing. Jak mawatan ti bagbagam. At iddoga saritaan. Kasapulak ti tulong mo manan gayam. O sige, umayak nga rod dita balayo. Agyaman ako unay. Urayan ka. Bye. Rabin, ituloy ko adadaalan ti rehas ti tawa. Nulakat mapil ko ti landok na. Mabalin akong arumar. Narigat amapil ko ti landok. Awat na panan na. No di madadaal tumot lang day tarehas. Sana ay, tawan mo tiyong umay dito'y. Imposible asaan ang madadaal day to'y arehas. Imbag na nakaumay ka. Kaya't ko asulbarang ti parikot dagiti na ulila nga ubing. Anya ka di ti parikot da? Idi masakit ti inada. Imbaga na kanyak ang masapol, at isanik ko atawid ng kadagiti dadakkel na, katmapan kadagiti duwang anak na. Rumbang lang nga kasta ti mapasamak. Ngam adakin na din na ti amada. Naranggas da ito'y, iso ang nagtalaw da. Kaya't mo asawin, ti agsyuman kadakwada ti mangimatmaton iti grocery. Kan iso ti agigyan iti balayda? Kastang rod. Anya tinasayaat nga aramidag. Awan ka di kasuratan ana aramid. Sakbay apim mo sa iti inada. Uhan. Adda na sa uidi kanyak ni Ami, nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtedan na iti balay kan ti grocery na. Amkan na, nga amang ano mga sawan to ni Sani kat maitsapwera dag iti anak na. Masapol nga rod makita tayo dahi ta kasuratan. Amang ipanaknag, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak.
Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ana pauluan, dagiti ulila. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Adan na sa uidi kanyak ni Ami, nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtadan na iti balay kan ti grocery na. Amkan na, nga amangan no mga sawan to ni Sani, kat maitya puwera dagiti ubing. Masapul nga rod masarakan day ta kasuratan. Amang ipanagnak, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang. Ada impakpakasi na idi kanyak. Apakibambantay ko kano dagiti anak na. Ngam idinadamag ko nga inyawid ti amada ti babae. Sa anak-anak na pan iji balaydan. Kaslaman na igagara, nagrarana dagiti ubing ken ni mamam. Kat iji pa'y sementeryo. Panagkunak, adday pasimuda agday ta apasamak. Tay kunadan nga adda aramatan ti Diyos, amang tulong kadagiti mairoruman. Inton makadanon tay di grocery. Inkanto kitaan no anya ti aramidan ti balod na. Sana mabalin na siyak ti mapanmang kita. Sana mabalin amaamuan na. Adata ti akin aramid iti pan nakaikulong na. Sabagay. Ibaon mo nito nga rod ti may sa akadwam anang dukot kan kwa na. Barang masapa sumra ka jay grocery. Amangan no ado ti tawi jay grocery. Uray itantan pa'y lang ti panangkita kan kwa na. Ngam ayan nga tandagi jay nga ubing. Didan makadalos kan makalaba. Dagi jay nga ubing ti makagapo. No apay anaikulong day jay nga Adela. No saan kumaanakibiyang. Adayo akas jay tinalakam na, ha? Agin lalaing tumat. Imbaglakit din, tasaan tayo ang nagsisina. Apay ka di ngay jayan ti Mosoleyo tinapanan niyo, edi pimanaw kayo dito'y balayo, Lola. Tiyak man ambo apok. Ijay mo tinang iturungan dagiti sa kanyak. Apay, da kayaw. Apay mo't anapan kayo, ijay. Nalipatan niyo ka di manan, Lola. Ijay tinakayta naman dagiti dadakkel me. Kasta ka de. Ay, di mo mo't ngamin imbaga. Mala, kayo agdigusan, talaba aktibado yo, Lola. Amom ka di ti aglaba. Lola. Manipod na tayo ni Papa, da kami ti pinaglaba ti agsyuman ka da kami. Diyak kaya ti agdigos, nalamen. Idadangan kayo iti danom, Lola. Papanamita, Flora. Awan sama ti trabaho yu ita. Paspasarak ko man ti mapan iti sigod nga abogado ti pamilya dagiti ulila nga ubing. Bareng adang agpaisuken kwa na ti kasuratan nga imbati da. Saan kami mo't ngaminan ang nagkitkita iti abogado da? Ti ka di nabati a kinabaknang da. Saan ka di a conjugal property da nga agasawa. Tawid ni Ami kadagiti dadakkel na. Ti balay kan grocery. Sa maysa, saan ka no ang nagkasarti agsyuman kadakwada kan ti amada. Mayat ko ma, no nasayaat kadagiti ubing. Ngam saan met, tanaranggas akunan. Iso nga adda pagsayaatan ti panagtalaw ni Mama. Tanagraranada iti sementeryo. Kita man ngagpeso. Saan aninamnama, aga po iti panagtalaw ni Mamam. Adda palimed amay butaktak. Anya dyan baga ni Nana Flora apapanan na, Manong? Iti kano abogado, wading. Adda kano kayat nang amuan. Apay apagsayaatan ta kanumat, Manong. Diyak mo't maawatan. Ngam adda edi timbaga ni Mama. Nga imbati na iti abogado. Anya ngay dayjay nga imbati na, Manong? Diyak man amo. Ngam nasa una dayjay, edi agsaksakit pa'y. Amuna ngamin, adda taning tibiyag na. Diyak maawatan, Manong? Uray siyak mo't, ading. Diyak mo't maawatan ti imbaga na nga imbati na iti abogado. Upingak pa'y ngamin ide.
Aday ta, napilkon ti sumagmamano arehas. Imbagta saan unay ang naging nasidag ti landok arehas. Numapilkok ti dato mabalin kon ti rumar titoy. Mangibitin ang tulaang iti ulos a pagbitinak na umulog. Saan mo't kiti unay abakras di tabatog na. Ikarkarigatak ton tingumato iti kalsada. Nangibaon ka din tinapan ni J basement. Inton madamdamahan. Ada pa yung paaramid ko iti ibaon ko kuma. Inton sumangpatlangan. Anya ayamanan tinangibaonam kankwana. Ibaon mo ket di tamapan nakitaan ni Adela. O mga angas pa lang day jay. Ado ti abasto na ama ka ni jay. Ano? Sikat yung makam mo. Kasanungay no agsakit ijay. Isakit mo matlagayam. Apay no sika nga rod ti mapan mang sarungkar kan kuana. Ay, makasarsarungkar iti balod. Oo. Masadot ka matlagayam. Apay amang ibaon ka iti sabali, ha? Mala, sika man laangan ti makam mo. Awan ka di pa'y ni Nanayo a Flora, ubing. Awan pa'y, sir. Saan mi nga mo? Noon niya nga oras a sumangpet. Apay ka di apo pulis. Nasingpat ni Nana Flora. Apay asap-sapulan niyo. Nasingpat at talaga ni Nanayo a Flora. Gayem ko, isungamok ti kababalin na. Ay, kunak no umayo tiliwan, sir. Saan ka di akasta ti aramid, ti pulis? Umay agtiliw? Tila ang managdakdakas ti tiltiliwan mi. Kasta ka di? Ni ko matitahasin ta ti tiliwan niyo. Kanayon na kami akuddutan. Talaga ka di anaranggas ti agsyuman kada kayo? Wen, apo pulis? Pinapanaw na ti katulong mi, di na aksidente ni Papa. Da kami kan ni ading ko ti para dalos, kan para laba. Sana rumbang day nga aramid na. Mabalin ang matiliw iti kasta nga aramid. Panangabuso ti kasta. Dagito man, dagiti piglat ti kinedkedal na. O, iti barukong kan takyag ko. O, pati pa iti lapayag ko. Kanayon na atiritiran. Anya ka diti basol mo. Taapay akas tater aramidan na. Saan ko kano nga ammo ti agdalos ken aglaba, apo pulis? Anniversary ti panang sumbat mo kanyak ita. Saan ka di arumbang intamat agdate? Awisen nak nga agdate, ngam siyak mataggastos. Tultulungan ka mat dito'y grocery Partner tayo ti amin na trabaho. Iso a partner tamat iti sapul ti grocery. Sa bagay, data ti mairanod iti sapul ti grocery. Tadatamat nga rod tagbambanog. Dayta nga rod. Iso akas gunggo na tamat nga agtrab-trabaho. Intamat agpalailang Wala, nanaman tamat ti pagrigrigatan ta. Narigat mat, no trabaho ka na yun. Pag hinanaan tamat ti bagita. Ikan tamat iti lang ay kan inana. O sige, mangrikap tapay nga ron. Taintaman agpasya. Nasayata si Mangpet kan, Flora. Adda kagayam dito'y balay, friend. Inyawag mo kumanga umay ka, tapnamok. Medyo na ibayagak, painuray ko pa'y ni attorney. Kasano tinapanam? Adda gayam imbati tigayam ko. Naikabil iti may sa brown envelope. Ada pa'y note na para kanya. Kitaak man nga rod. Gaputawanak iti nauding aldaw na. Imbati na gayam daytan. Kaya't mo asawan, nabayag da ito'y iti abogado. Kasta nga rod. Saan kami ang nagkitkita ka ni attorney? Taoray iso, katnapan mo't iji abroad. Masungbatan amin na palimed. Babaan iti da ito'y akasuratan. Nakasaritak matendag iti ubing. Kat ado tinaamuak kadakwada. Nagmayat kit din di agpalailang dito'y igit ti baybay? Wan nga rod, umay tanto manin dito'y. Kanayunan tati umay dito'y. Makapaikat iti stress. Wan bayam, takada lawas, mangrikop ta iti grocery ta umay ta dito'y. Uy,
Mayat deta na panunot mo ha. Kaslata mo't turista iti di Domingo. Saan lang akas na? Talagang agbalinta at turista. At damot aramaten tang agpasyar. Naragsak ka di matlaang, Jacinta? Talaga naragsak ka. Tadda imbati day di amadagiti ubing nga aramaten tang agpasyar. Sana kastati kaya't kwasawan. Naragsak ka di ti sidong ko? Wala. Ngam ti kinabak ng anaibati. Ti pakaragsakak launay. Ada ibaga kada kayo ubing. Ada imbati ni mamayo asurat para kanyak. Ngam italaang anakitak. Agsasango tayo iti husgado. Ha? Apay nga agsasango tayo, nana? Mapaaya ba ni Jacinta? Kat kadwa tayong agsasango. Ha? Mabutang kami nga agpakita ka ni Tita Jacinta, Nana. Saan kayong agbutang? Takadwa tayo ni Armand. Saan na kayo amabalin asaktan ni Jacinta? Anya ka di ti aramidan mi, no agsasango tayo. Itad na kami kadikan kwa na. Saan, Rocky? Masapol atong palagtikid daw ni mamayo, babaan iti surat na. Anya dyan nanggag ko nga, ada surat ni mamayo ka ni Flora. Kung ayo anatay, apay ngay nagsurat. Surat na sakbay anatay, Lola. Sino ko mga itinangtad ka ni Flora? Ada ka no nang ibatyan ng abogado, Lola. Gayam dan samat laang ka no? Ay, saan ko amawatan? Kasano day ta? Uray siyak, Lola. Saan ko matamaawatan? Diyak kayat nga itad na kami ka ni Tita Jacinta. Saan kayo amapmapan? Uray itad da kayo. Apay, may padawat ayamot ti tao. Ta itad da kayo. Ni Lola talaga, di na maawatan. Ay, nabanuga ka nagpasyan. Agpay deliver talangan iti kanenta, tamasadutak ngagluto. May mayat manin. Agin na natakit din. Mayat ti kastoy abiyag. Baknang tan. Diyak ninamnama akastoy tigasat ko. May saaklay di ngaglakla ko. Ita, baknang akon. Kaputa kukwa kon tinagtrabaho. Nagtrabahuan ta ko tagpada ta idi trabahador dito eh. Ita, datanti manager. Nagmayat adenggan. Manager. Agnanayon ko madaytoy. Apay kumaasaan nga agnanayon? Awan mat dagijay ubing. Di da ang moter aramidan da. Dandanin madadaal ti rehas. Isagana kong tinaimpis nga ulos ta igalot ko iti kawan. Madamdamapay, mabalin kong ti rumar. Medyo nasipngatan. Iso asiguradong awan ti makakita kanyak. Daytoy langan tinabati. Pangurak man. Adita, mabalinan. Igalot kong ti ulas. Tabo mabaak mo tandita. Adita, naigalot ko na. Rumara kong dito'y. Nagbiti na ka, abumaba. Inayadak, tama no matinagak. Agpababa ako. Sidag ako na. Awan ko mati makakita kanyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama ka. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adita, naigalotan ti ulas. Rumara kong dito'y katagbiti na kabumaba. Oops! Inayadak,
Ta mga numatinagak. Agpababa ko na. Sidag ako ni ti baba. Awan ko mating makakita kanyak. Aday ta. Sa dino at aday ti alukar. Sigurado, kalsada lakit di ditangato. Taadamang mangag ko nga ungor ti lugan. Kumalip-kipak ang umato. Kalsada da ito'y kunaktuman. Diyan grocery abambantayan dahasin ta da ito'y. Isulakit diti akin nakam iti panakadukot ko. Mapanakadagos iti presinto. Tapno may dakitaon ti nakaipupukak. Idarum ko ida iti inaramid da kanyak. Mapantayo iti presento, taalaan da kayo iti statement. Anya jay statement, nana? Ibagayo ti inararamid ni Jacinta kada kayo, iso ang nagtalaw kayo. Saan miya kaya ti agsublikan kwa na, nana? Saan kayo nga itudkan kwa na? Nailanad iti surat ni Mamayo ang nagpakpakaasi kanyak, asyak ka no ti mga sikaso kada kayo, no awanton. Ha? Agpaiso ka di, nana? Diyo ka di kayat? Imbaga na pa'y ako kayo adwa ti balay, kanda duma pa'y akinabak nang yo. Imbaga ni mama ti kasta, nana? Wan imbaga na dayta. Ngam, inton amo yon nga imanihar ti amin. Itatasaan mi pa'y nga amo, anya ti aramidan yo, nana? Ipamanihar tayo pa'y iti matalak. Aging ga amaadaan kayo iti husto nga edad. Agadal kayo, tapno amo yun ton ti araramidan nyo. Imbaglakit din ta nakaumay ta dito'y balay da na Flora. Gayam-gayam ni mama. Un nga rodading ko, di natagayam binaybayan ni mama. Uray awanan dito'y abiyag. Wan nga rod mano, kunak no agnanayon ta nga agladladingit. Gapo iti pan nakapukaw dagiti dadakkel ta. Nasaya at ti Diyos kadata, ading ko. Taadda nasaya at atao, apagkamangan ta. Wan nga rod, manong. Ni kumanana Flora, tinasawa ni Papa. Sana ni Tita Jacinta. Saan da siguro ngagkagasat? No agsasango tayo. Ibagak amin ti madi nga inararamid ni Tita Jacinta kadata. Ay, kunak lakit din no agpaiso tinatagtagainap mo. Anya man yung tinatagtagainap mo? Simangpet kampay idi dagiti ubing, kat binaot ko ina. Amang ano sumangpet dan? Amangan numabisinda, iso asumangpet dan. O di adangarodan pagdalusam, kan paglabaam. Naurnungan tilalabaan da. Nagbayag adida na kadalos. Napananda nga ta, kabayatan ti kawanda. Maamuan tanto, inton makasangpet da. Sumangpet da nga ta? Ha? Awan na sakit abakrang ko, no saan da asumangpet. Nakasagana kayo ka din, tamapantayon ije presinto. Wan, nana. Sige nga rod. Adda notice ang naawat ni Jacinta. Ija yung ibaga amin ang mading inararamid na kada kayo, Adda ka di posibilidad na ang mapapanaw ni Tita Jacinta ije balay mi, nana? Wan taawan apulos karbangan na ije balayo. Oray ti grocery. Mapapanaw mat ijay. Da kayo ti akin ko iti grocery ni Mamayo. Kasta ka di, nana? Nabayag mat basit aday jay Jacinta tinairanod iti para kumakada kayo. Inimutan na kami pa, idi agad-adal kami. Awan kwartami ama panagadal. Nagdakas at talaga ti ugali na. Anya da ito Pakamumat ama panak kano ijay presento inton bigang. Iti anya aga po. Apaya papaya banda ka jay presinto. Diyan mo,
Kaduan nak tamapantadwa. Kasanon ti grocery? Mangrikap ta pay laang. Saan ko lakit di nga italag ti grocery kadagiti kakadwa ka. Anya ti amok ngay, no anya ti aramidan da. Agdiretsutan to nga ro DJ presinto inton bigat. Saan tan amapan ije grocery? Wala, manglukat tanto, apaman nga aggaputa ije presinto. Nana, kadwa tayo ka din ni Sir Police Arman ije presinto? Saan? Sa bali a presinto tinakaidistinwan na. Masapol nga ije presinto ije iliyo ti pagsasangwan tayo kada Jacinta. Ay, kunaklakit din no kadwa tayo. Ay, saan ka di mabalhin nga ije presinto nga ayan ni Sir Arman ti pagkikitaan tayo? Ije iliyo. Ta ije mo ti ayan ni Jacinta. Masapul a pumanaw da iti balay mi, kan iti grocery, nana. Talaga aday ta ti mapasamak. Awan karbangan na ijay. Ta saan mo't ako kwa ni papayo da ijay. Sa maysa, saan damot a nagkasar. Nasaya at mat, numapapanaw da. Naguyong mat. Aramida ti amin. Yuman ko da ito iti abogado. Kat iso ti mang tulong kada kayo. Mama, adda papanan mi kadagiti ubing. Dito'y kayo pa'y balaywan. Adda pinilin ko akarro ba akadwayo, kabayatan, ti kaawan mi. Pumanaw ka manaan. Ay saan mo nga ipanaw dagiti ubeng? Agsubli kami matlaeng, mama. Panawandak manaan nga agmay-maysa. Saan, mama? Umay ti may sa abalasang akarro bayo, ta iso ti kadwam dito'y balay. Ay kayat ko dagiti ubing. Tanasing da. Agsubli kami matlaeng, mama. Promise. Saan da ka apanawan? Basta, agsubli kayong road. Isublim kanyak dagiti ubing. Kayat ko atiliwan nyo tinang ipupuk kanyak iti basement, sir. Asino tinang ipupukan ka? Kan apay nga impupuk da ka? Dahasinta kan Jano lakit di, sir. Iti basement ti grocery abambantayan dati nang ipupukan da kanyak. Pudno ka di dahit asasawa, ma'am? Uwan, sir. Oray mapantayo kitaan tinang ipupukan da kanyak. Sige nga ron, ma'am. Mga yabak iti kadwak, taintay kitaan ti ibagbagaman nang ipupukan da kan ka. Uwan, sir. Isurok ti basement anang ipupukan da kanyak. Sige, ma'am. Ngamno agul-ulbud ka. Amumon, ti mapasamakan ka. Di tanjay tawa nagnaak, sir. Dinadaol ko di rehas ti tawa. Iti manunga oras. Idiadan mabalin ko apagnaan. Bimabaak-babaan iti ulos. O, kitaan yun, sir. Mabit lang, tapicture ti tawa nagnaam. Tiliwan nyo dagi jay adwa, sir. Ma'am. Apay ka di nga impupok da ka? Sakbay adinukot dak. Napan ko ngamin dinamag. No sa dino ti ayan dagiti ubing asyuman na, sir. Syuman? Uwan, sir. Imbaga ngamin kanyak dagiti ubing. Anaranggas ni Jacinta kadakwada. Idi saan ko ida makita? Imbagak apabirok ko ida iti pulis. Sir, sumunga dagiti ipatpatiliw ko. Isuda dagita, oh. Tiliwan nyo ida. Man, tiliwan nyo ida. Yes, sir. Yes, sir. Adel, kasanungadang ka diti presinto? Kunayo siguro ajak makarwar iti nang ipupukan nyo kanya-kanya. Ha? Oy, saan ka nga impupok? Apay ko mga ipupok ka? Ulbod, ididinamag ko no ayan dagiti ubing. Nasurun ka kanyak. Imbagam aman nakibiyangak. Ko. Pudno mat apakibibiyangam ti saan arumbeng abiyangam. Isa dinukot kan impupok dakkas ta kadi? Pagan ano ka ko mga ipupok ngay? Anya ko mati maganab ko kan ka. Gapo ta imbagak nga agpatulong ak kadagiti pulis amang birok kadagiti ubing. Isa day jay, siya kunti kulong nyo. Nagdakas kayo at talaga. Dito yan di presinto ti Ilio. Intayon iti unag. Takasarita tayo dagiti pulis.
Apay nga da ni Nana Adela iti unag. Wan ngagpayso. Nana Adela, apay nga da ka dita? Ha? Apay nga da kayo dito eh. Napnapanan nyo. Adda na singpat akadwami, Nana. Iso ni Nana Flora. Adda dito'y presinto da Jacinta Kenjano. Impatiliw ko ida, ta dinukot dak, sadak impupok iti basement ti grocery yo. Apay nga inaramid daday taken ka, kabsat. Gaputadyak makita dagiti ubing. Imbagak nga agpatulungak iti pulis, tabirukan mi. Dayjayan ti makagapo. Talaga nga rod asaan anasaya at ti kababalinda no kasta. Nasa umon kabsat, nagdakas at talaga dagita. Nagtipon da iti balay dagiti ubing. Ha? Nagtipon da dita Jacinta ken Tata Jano, Nana? Wen, manipod pimanaw kayo. Insang peta ni Jacinta ni Jano. Ubing, dagijay ka di adwa ti sigud at trabahador yu iti grocery? Wan, sir. Namidikon, insangpot ni Papa ni Tita Jacinta. Apay nga insangpot na ijay balayo? Saan ko nga mo, sir? Namidikon, imbaga na, nga awagan mi kano iti tita. Kasano anatay ni Papayo? Naaksidente iti lugan kano, sir. Day tama ti imbagada. Kat asino ti kadwa ni Papayo idi na aksidente? Ni Nana Jacinta kano, sir. Kat nanano ni titayo a Jacinta idi na aksidente da? Awan mati nakita kasugat na, sir. Awan ti sugat na. Kasla imposible mat daytan. Sir, kidawag ko ma. Asaanan ama palubusan ama panda Tita Jacinta kan ti lalaki iti balay kan iti grocery. Mapatganti kid daw mo. Tadakat nga rod pamanaknak. Adda kayo, ti akin kukwa. Adda kayon. Kunakno saan kayo na sumangpet. Sana mabalin, apanawan da kayo, mama. Imbag, tasaan mo a pinapanaw dagiti ubing. Saan ko amabalin apapanawon ida? Mama, malagip mo kadipay tigayim ko ani Ami? Ami? Apay day nga, Ami? Isu ti akin anak kadagiti ubing. Siyak itan ti pan nakainada. Addan apo ko yung mama. Saan da kun apanawan dagiti dua nga ubing? Saanan, mama? Madlaw ko, anaragsak kayo no addada. Ay, uwan, nasingpet da ngamin nga ubing. Anya itati mariknayo ang nakapupok dita selda? Ha? No nakarwar ka iti basement, makarwar kami mat. Kaasi kayo mat. Gapo iti kinaagom yo, nabalod kayon adi na oras. Pagbabawyam to da ito'y nga inaramid mo kanyak. No didak ko maimpupok, adayo kumamot nga impakulong kayo. No saan ka man nakibiyang, adayumat nga impupok da ka. Amom ka di, apinaritan da kayon, amapan iti grocery kan iti balay dagiti dekortes? Kasano pasamak dayta? Impakita dati testamento ako kadagiti ubing ti balay kan ti grocery da. Anya? Testamento? Agbalaw ka itan. Nairidap ka ngamin. Ngam ita, mamaringkwas kan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas, anapauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano pasamak dayta? Impakita dati testamento, ako ko dagiti ubing ti balay kan ti grocery. Anya? Testamento? Wan, agbalaw ka itan. Nairidap ka ngamin. Ngam ita,
mamaringkwas kan. Nakaalaan da iti kunkunam a testamento. Iti abogado anang tadan idi ti inada. Apay nga itala ang arumor da ita a testament. Apay nga awan ti igam ti asawa. Asawa? Saan kayo ama ko na nga agasawa? Ta saan kayo mo't nagkasar? Ngam inyawid nak ije balay da. Inyawid na kalaeng. Ngam saan kayo nagkasar? Saan aligal nga asawa na ka? Masapol nga agpiansata. Tapno makaruwartan ditoy. Mapantantulan no adda hiring. Ngam awan ti kwarta a pagpiansata. Di mangibaon ka iti mapan mangala iti kwarta iti grocery. Saan nga umanay ti kwarta nga da ijay? At da ka din nakabangko a kwarta mabalin mo apairwar? Saan anakanagan kanyak ti libreta? Jak mabalin ti mangirwar? Kasanuta nga ruden ditoy. Awagam ti may sakadag iti kakadwata iti grocery. Tao may naalaan ti tulbag ta mangala iti kwarta ijay. Sige, tawagak man nga rodye matalek akadwata. Imbilin ti korte, asaan amabalin nga umunag dahasinta kan Diano iti grocery kan balayo. Agraban ti naibang ko akwartayo, saan da mairwar? Kasta ka din, Nana. Agyaman kami unay kada kayo kan ni Sir Arman, iti tulong yo. Nagsagaba kayo, gapo iti pan nakaulilayo. Ngam, kinasyan na kayo ti Apo. Kanayon may nga ikarkararag, adi na kam kumabaybay anti Apo, Nana. Da kayo ti inaramat na, tapno magunod mi ti rumbang apara kada kami. Mamati kayo ka din iti pagsasao, asaan abaybay anti Apo ti mairoruman, nulakat na singpat da. Una na, mamatiak. Isu akanayon kaming agsingsingpet kani ading ko. Saan abaybay anti Apo, dagiti agtalagkan kwa na. Saan na kami akinalaban ni Tita Jacinta? Ngam nagaramid da iti may kaniwas. Isu nga dada ita iti selda. Inawagam ka din ti may sa akadwata iti grocery? Wan, imbilin ko nga umay ditoy, taalaan na ti tulbag. Mandaram nga ibunag na ti daddo mga stocks ijay. Ta ipanaw da. Taapay, pangipanan na. Amangan ngamin no aggunay dagiti mang tultulong ka dagiti ubing. Kat saan datan apalubusan nga agpayso akas iti kunan ni Adela? Ay, pangipanan na ngayon nga ta. Dahita ita ti parikot. Pangipanan na ngayon agpayso. Ibagam nga uray di balay nalatan. Amangan no ilamang na ti daduma. Saan nabalin nga da ipuslit na? Ngam tay awan ti magimulanta. Mala, taday ti ibagak, intun umay ditoy. Kayat yu ka di, tayin tayo manan agpasyar ijay musoleo, Lola. Anya musoleo. Ijay ngay nagkikitaan tayo ijay sementeryo, Lola. At dayamat, awan balagip ko. Ijay ngay inawagan nyo iti napintas abasit abalay? Ha? Ay, napintas nga agpaiso day jay abasit abalay. Wan, intayo. Ipakada tayo kanina na Flora, tain tayo manan, Lola. Amangan no kayat nabot ti umay pumasyar ijay napintas abalay. Ha? Kayat na nga tamot ti umay ijay napintas abalay, Lola? Di na paibot nakita day jay napintas abalay. Sinalbag. Kinandadwan kano dagiti pan nakabagi ti lintag ti grocery. Kastamot asaan ta mapalubusan asumrak iti balay. Ha? Apay nga inaramid da dayta? Gapo iti testament nga inaramid ni ma'am. Ako kwa dagiti ubing ti balay. Grocery kanda dumapay akinabak nang da. Pagawidan tanto nga rod ngay. Sapay awan kwartata. Nabati ti koleksyon iti grocery. Saan ko anaala? Apay nga min ngayon batim. Kasanuta itan. Kunak no makasublita adagos. Adamot gayam ni Adela ditoy. Natilutak nga rod. Kasano nga taan nakarwarday di babae? Kunak ngamin nga inkakitaan. Nakitam ko man no anya ter aramidan na. Kunak mo sana makarwarti da nga. Ipakada ta kanina na Flora, manong. Tayin tayo agpasyar kada, Lola, ijay musoleo.
Hunading, orayin ta arumwar iti silid na. Awan samat trabaho na ita, tahali day. Naigagara nga ta, ti pa nagkikita tayo kada lola iti Mosoleo, manong? Nalabit. Isu nga uray agkabaw ni Lola. Adda matjeka nito, nga adda malagip na. Isu akay kayat ko, uray agkabaw. Uray siya, kay kayat kumat. Isu nga idadadangak iti digos na no saan na akayat ti agdigos. Malamin ka no ngamin. Madanon tumot ti panawan akas jay tayumat. Malamin, no saan na ipapudot ti idigos na. Rimuaran ni Nana Flora, agturong iti kusina. Surutan ta, tagpakada ta. At damon gaya man napudot adanum iti termos. Wen Nana, indadang mi ken ni manong ko. Mabalin ka di ti agpakada, Nana. Agpakada? Agawid kayo ka din? Diyo ka di kaya ti agyan kanyak? Saan kami nga agawid, Nana? Mapan kami ko maagpasyar kada lola ijay Mosoleo dagiti dadakkel mi. Sa bagay, holiday ita. Awagak ni Armand tamapan tayo amin. Kaya't ko ang makita ti ibagbagayo ang Mosoleo. Mapan tayo amin, Nana? Wan balasang ko. Masigurado nga oray ni Armand. Kaya't namat ti umay. Makarit na ak itiliday dito'y selda. Kastoy gayam tirigat tinakapupo. Oray siya nga rod. Imbag ko man no awan da ito'y rehas ang nagbaitan ta. Gapo iti tarigagay ta asaan ta mapukawan. Nakaramid talakit nga rod iti may kaniwas. Wan nga rod. Ad-addaan na ikulbot ang gapo iti dakes nga aramid na. Nakaramid ta iti kinadakas, gapo iti kwarta. Agpaysutay kunad. At kwarta ket kasapulan unay ti tao. Ngamno tagi ko iti dakes awagas. Addan tumadi nga ibungan na. Wensa? Masapula pagbannugan. Saan ket agapo iti siniswiti kawagas? At data dito'y akasla nakapupok ang marabutit. Agur-uray talaang iti umay da itid amakan. Kaano ta nga ta makarwar dito'y? Numapanagnakan ang nakabasol ta. Makulong ta iti mano atawan. Awan mat nga rod kwarta apagpiansa ta. Tapno saan ta nakakulong lakpan dito'y. Hello, friend. Mapan kami iti sementeryo. Kaya't mo kadima ti umay. Okay, awan trabaho kita. Sige, sumuro ta kada kayo. Urayin da ka nga ro ditoy. Nakalagip ngamin dagiti ubing. Umuna date tayo daytoy. Date? Ije Mosoleo? Tapno di mo mat ko na. Nga sementeryo ti umuna date ta. Mapantayo iti park. Kalpasan nga gapo tayo ijay. Diyak amukan ka. Iti Mosoleo ti pangawawisakken ka. Park matan ti pangawisam kada kami. Ala, urayan dakbit ita. Intayo nga ro dagpasyar ita. O sige, bye. Urayan tayo kano ni Armand. Kadwa tayo amapan ije Mosoleo ti dadakkelyo. Nabayag kayo ka din nga aggayam kan ni Sir Armand, Nana? Nabayagan. Ngam, apay sa bali ti isam mo, Rocky? Nabayag kayo gayam? Ngam apay nga agpada kayo nga awampay asawa na. Di inak manarabakan, si ka nga ubing. Apay kumano agpada kami nga awan pay asawa na. Awan matimbagak, Nana. Ngam kayat mi kan ni Ana, ti agbalin nga abay kan flower girl. Ring bearer ko ma, ngam dakelak mat gayam. Uy, di ka agsasao iti kasta. Kababain. Saan akababain, Nana? Saan adakes? Nupay-pay sunyo timbaga. Adda tayo dito'y napintas abalay. Dito'y tinakasaraka, kadagiti nasingpot nga ubeng. Nana, kaya't tso ka di mo ti makasarak iti nasingpot a manugang?
Adamot aya. Ay, mayat kaya, ngagbalin ang manugang ko. Unay-unay, anana. Armag ti anak yo. Tapno agbalin tayo anaragsak a pamilya. Armam lataan, no kaya't naka. Nangagyo ubing, pinalubusan nak ni Lola yo ang mangaram kininana yo. Saan mo nga ron abay-bayagan? Masapol akan ayon tayo nga agkukuyog no adda pa panantayaw. Sika, ni Flora, kang dagiti ubeng. Wanana, matungpal day ta akalikagom yo. Oy, apay anda kayon ti agtutulag? Paayam ka ditikid daw ni mamam. Nabayagtan nga gayem. Ngamit kayat ko analablabos pa ngam aggayem ti relasyon ta. Isuasaan ka kuman nga kedked. Ala ubing, in kayo nagayayam. Tagsarsarita kami pa'y kininanayo a Flora. Ada pagtulagan mi itinalapat. Wanse, inkamin, intan manong. Wanya, umanugot ka ni tikid daw ni mamam. Agbalin tayo amay sa pamilya. Dagiti ubing, tikaslaan naktan. Instant matdaytan, pamilya adagos. Awan mo't lang ti pagturungan na, no di kasta. Anya pa'y lang ti kayat mo nga amwen, wano panagnagan. Please, Flora. Saan ta ko man apabayagan pa'y? Apurado ka mo't, Arman. Nabit mo pa'y ngayon baga ti panggap mo. Nataengan ta na dua. Amamuta mat ti tunggal maysa. Agdua-dua ta ka di pa'y. Idi pa'y anapudno ti ayat ko ken ka. Mabuti nga lang amang ibaga. Sige man laangan. Nabayag mo't nga inayat ka. Ngam inuray ka laang mo't nga agaro. Nukas tangarad. Isaganatan ti panagkalaysata. Nay, agkeb-kebin kayo matan. Da kayo ka din. Wen mama, agkalaysa kami ni ti mabiit. Mayat nga ro, tay ko nakasan tayo nga agsisina. May sa tayo na pamilya. Wen mama, kat ikarik anaragsak tayo amin. Karaman dagiti dua nga ulila nga ubing. Ay, nangagyapok. May sa tayo anaragsak a pamilya. Un Lola, Sakpay nga gawid tayo. Intayo ko makitaan nagiti dua abalon. Dati ta Jacinta, kani Tata Jano. Manipod adda ta dito'y Zelda. Awan pa'y imay ng sarong karkadat. Agbabawi akit nga rod itinaramidan ta abidot. Oray siya. Agbabawi aknot. Kumusta kayon? Jacinta. Jano. Kadwak dagiti ubing. Kini daw ni Ana nga umay da kayo pasyaran. Da kayo kading agpaisuan. Rocky, pakawanan da ko mo. maikariyo ka di. Asaan kayo nga agaramid iti dakas, tita? Wan baro, naliday gayam dito nagtisal na. Kuna ni Tata Arman, ano kano agbaliw kayon? Ibabawi mi ti darom. Rumwar kayon, nga mga barwanan kayo. Agpaiso ka di baro. Ikari, agbalbaliw kami. Agawid kami di lugar mi. Agyanan iti puder mi dagiti ubing. Tagkalay sa kami matan ka ni Armand. Kablaawan kayong arod kapsat. Sapay ko mata naragsak dagiti ubing. Talagaan naragsak dagiti ubing iti din nami. Saan mi idaabay-bayan? Ipaay mi ti umno kadakwada. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan.